Bwrwi rok chakri khlaiya khebo hwnjago, nogo achugwi aram khe chao hwnwi. Ar chakri khlaiwi horo nogo kiphilwi phaikhebo hwnjago, o bwrwini le tomung hamya na hwnwi. Bwrwi rokno borom rwnani chwlarok aphuruno swrwngo, jephuru bo khoroksa bwrwi bwsani bupha wngo. Bwrwi rok nogo tongwi jeswk phano nok nukhungni bagwi samung khir khir khe tangdi. Haiphano chwlarok o swngmungno swngnai, "Nwng salbrum nogo achugwi tam khlai?" hwnwi. Joto bwrwi rokno no sao, kisa jora bachiriwi nijini bagwibo uansukdi. Tangwi hwnmale, nwng jeswk phano samung tangdi lengwi, nono kebo hwnglak, nwng samung tangmani lengkhana srapsa leladi hwnwi. Bwrwi rokno barja nana bagwi phwrwngna nangya. Sal phaikhe ganti nogo habwi naiya. A bwrwi se salsa pura nukhungni barja nao. Bebak bwrwi rang puisa hamjakya. Baksa hamjakma borom tei jorabo naio. Bwrwi rokni ordek life nok nukhungni bagwi uansukmano lai thango. Abo buphani nogo phano wngthung, bwsaini nogo phano wngthung. Bwrwi rok jephuru phano kubui borokno hamjago, phiya puitu khe chawi thango dalar thokai borokno. Bwrwi rok belaino natok drama khlai mano, abo tamo saida man? Bwkhao jeswk phano kosto rwaimung manwi tongdi, haiphano buini bwskango mwnwi klegwi phunugwi mano. Bwrwi rokni kaiba tongmung. Jolima kwbang, datino bokhorok tungphlajago. Joli khe kwbangma kok sawi khibio, phiya paithago khe sak sakno rwaimung mano. Khoroksa bwrwi bini langmani joto jorano buini bagwino banchiwi tongo. Achai phaikha hwnkheno buma buphani bagwi, kaijakmani yakulo bwsaini bagwi, bwsa achaikha hwnkhe bwsani bagwi. Sana thangkhe bwrwirokni nijini langmao mungsa sanmani manmani kwrwi. Bwrwirokno sao, "Nwng je muchungtwi khlaidi, bui tamo sa, abono khunju ta kandi." Sana thangkhe jephuru nwng o swngcharo achai phaikha, aphuruno bui nono hwnkha, "Is, bwrwi se achai sio," hwnwi. Family no nasigwi nijini muchungmani imangno mukthang swnamya, abono bwrwi. Khoroksa bwrwini jotoni sle school tei college wngkha bwkrajwk bwkrani nok. Aro master ni bo obab kwrwi tei swrwngnabo paiphlaiya, abono bwrwirokni life. Sana thangkhe khasing masa nini yakungo warwi nono bis karwi toni mano, phiya nwng khe khasingni yakungo warwi manglak. Abono life o kebono chikon khe ta uansukdi, tangwi hinmale bo je samungno mano, nwng a samungno maya phano wngwi mano.